Куславкка районӗнчи Куснар ҫывӑхӗнче Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тӑвакансене халалланӑ палӑка ҫӗклес ӗҫ малалла пырать. Ӑна виҫӗ тапхӑра пайланӑ. Малтан палӑка ун таврашне хӑтлӑх кӳрӗҫ, хыҫҫӑн кунта музей тума палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех хӑна ҫурчӗ, кафе, сувенир лавккисем те пулмалла. Палӑк строительстви мӗнле пынине правительствӑра ӗҫлекенсем, депутатсем, тӗрлӗ пӗрлешӳ хастарӗсем асӑрхасах тӑраҫҫӗ. Хальхинче унта ҫамрӑк архитекторсем пулса курчӗҫ. Мӗн тӗллевпе? Диана Иванова каласа кӑтартать. Асӑну комплексне ҫӗклени республика историйӗшӗн пӗлтерӗшлӗ пулӑм. Ҫакӑ Хусан хӳтӗлев чиккине тунисен ӗҫ паттӑрлӑхне ӗмӗрлӗхе асра хӑварма пулӑшӗ. Константин Фомин архитектор проекчӗпе килӗшӳллӗн кунта кӗҫех 38 тимӗр стелла вырнаҫтарӗҫ. Вӗсем 380 ҫухрӑм хӳтӗлев чиккине сӑнлаҫҫӗ. Тепӗр 26 гранит стелла ӗҫе хутшӑннӑ муниципалитетсен йышне пӗлтерет. Унсӑр пуҫне комплексра ӗмӗр ҫунакан ҫулӑм ялкӑшӗ. Халӗ кунта постамента ҫирӗплетмелли кӑшкарӑн никӗсне хывнӑ, газ пӑрӑхӗсене хурса тухнӑ, электричество тытӑмне йӗркеленӗ. Ҫитес ҫул комплекс ҫумӗнче музей тума пуҫлӗҫ. Унӑн проектне ҫамрӑк архитекторсем хатӗрлеҫҫӗ. Кунта архитекторсемпе ҫак объекта пӑхма килтӗмӗр. Архитекторсем 16-мӗш числара общественное обсуждение пулмалла. Ҫав дата валли хӑйсен идейисене каласа парса ҫӗнӗ шухӑшӗсене ӑнлантарса памалла пире. Проекта хатӗрлеме ҫӑмӑлрах пултӑр тесе архитекторсене Наци музейӗнче ӗҫлекен Чӑваш Енри хӳтӗлев чиккисем куравпа та паллаштарчӗҫ. Кунта вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи япаласем, архив докуменчӗсем, сӑн ӳкерчӗксем вырӑн тупнӑ. Ҫавӑн пекех хӳтӗлев чиккине тума хутшӑннӑ ҫынсен кун-ҫулӗ пирки каласа кӑтартнӑ. Куравӑн интереслӗ саманчӗсенчен пӗри вӑл ак тӗслӗхрен Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене йӗркеленӗ май ҫӗре мӗнлерех ӑшӑтнине кӑтартса пани, сӑнласа пани. Тӗслӗхрен акӑ калаҫҫӗ вӗт-ха 40 градус шартлама сивӗсем тӑнӑ тесе. Ҫынсен ҫӗре ҫӗр чӑкламалла пулнӑ, ҫавӑнпа пӗрлех ҫӗре ӑшӑтмалла пулнӑ. Мӗнле майпа-ха вутӑ чӗртсе ҫӗр хулӑнӑшне ҫакӑн майлӑ ӑшӑтса ҫӗр чӑкӑланӑ. Ҫав тери йывӑр пулнӑ. Архитекторсем хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусене тӗпчесе пӗлчӗҫ, куравпа паллашни усӑллӑ пулнине палӑртрӗҫ. Шухӑшламалли нумай, яваплӑх пысӑк. Пирӗн тӗп шухӑшра музейпа мемориала пӗрле ҫыхӑнтарасси. Мемориал комплексне хӑпартас ӗҫӗн пӗрремӗш тапхӑрне тепӗр уйӑхран вӗҫлемелле. Пӗтӗмӗшле вара ӑна 2023 ҫул тӗлне туса пӗтермелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Михаил Солин.